tso na, rov tso, rov tso dua na, tus xov ceev ceev na, tus puas tag xov ceev ceev thawj no na. Saib zoo thiaj pom na. Tsis muaj ne. Ua tshuav ib txhiab tiab ni. Kuv tab tom txais tus yuav swb ne. Ub, cas tsis los ne. Peb nplooj koob twb thaiv no ne. Tus no tsis ua kub li na tam sim no na. Tsam no ces nws tau muaj 9 moos na, tshaib tshaib kub lawm. Thov lawv li cas ne, lawv qw cuag ne. Yeej tsis txhob liag. Hais yus lub koob ces. Choj no na, choj no na. Yeej tsis txhob liag mas. Peb cov tuav koob no mas yog chob tiag mas peb thiaj hais na, peb tsis lam. Nyob deb deb lawv thaiv tas li os. Nej leej twg thaij los yeej ib yam li kuv na. Yeej chob tiag mas hais thiab. Sawv soj. Tus rub los ze ze ces co kawg. Muab tsev nplaj kuab. Kuj tias tsis nyiag, nyiag twj hauv me. Rab txaij txaij no cuag li ib me zog xwb. Kub kom me dua. Kub los cov neeg tsis paub nyob siab tias nyob siab xwb. Ua zoo zoo. Wb tso tus txhiab no. Wb tso tus txhiab no. Nws los tso nyiaj tshee yam lawm. Tus thaub zog tshee, tus thaub zog tshee. Tsis tshee ib txhiab xwb ne. Tus npeem ces mus na lauj. Tam no yog leej twg xub kwv tau tus ntawd yeej no na tam no na. Rab pem toj no nws me zog. Yog tus pem tseem yeej lawm. Ua tiag, ua tiag, ua tiag. Mob lwm ni. Ua tus dev yog twm tiag. Yog twm lwm. Yog twm lwm. Cov tso tus ntawd poob txog siav tas qee lub nyiam. Kem yog tsaiv. Lub puag twg no. Saib na, tsam no rab me no nws tas zog na rab me na. Tsam no ces rab me tas zog na, rab me dim hiam xwb na. Tias pob tes tso nyiaj hauv na. Kuv cov tso ib txhiab liam lawm. Ib txhiab dollar ntag. Thev kawg na. Hnub no nws me dua ntau tab sis nws thev kawg na. Tam sim no ces nws tas zog lawm, nws ua tsis lo tus loj mus na. Saib na yom, khub no nrau zoo saib kawg na. Nyuj me zog thiab tab sis nrau kawg na. Tam no ces rab me nws tas zog lawm. Nws me dua. Ua kuj na tus me. Koj twg yog tus yeej xwb. Ua tus tsis qw tej tag tej tag. Tsis paub na, xyov lawv qw lawv dab tsi na. Ua kub na, tab sis kuv tias yog nqe yog neeg ua tus dab tsi xwb los. Nqe mas tej zaum yuav dhia no na. Cas twb tsis raug, ua yuav swb tiag lawm xwb. Tam sim no tus me khiav tiag na, tus me khiav tiag na. Koj thiab siab ib thiab koj tsis yuav lawm. Rab me tau xeem xais zog na, rab me nws tau tas zog xwb, nws tau tas zog kiag na, tas zog ces nws khiav lawm. Yog tias tsis me no tsis tau paub tog twg thiab na, tab sis nws me dua ces nws tas zog khiav lawm li no xwb.